nái. Duñredde maiyafuain ókkol hánalla, diyang hánalla duñredde maiyafuain ókkol inki bekkín Hindu. 4-5 din age, mani 28 tarikká, 29 tarikká, Mondutti Hindu uggúaye, desake, decóitta Hindu bóle. Busidongor mazé yó ARSA hoódde híine beci manúic ókkolóre maijjé. Keén? Hindu ókkolóre maijjé. Hindu ókkol táiballa bóli honómikká duniyaittú zaitam bóli añára, añára honómikká táiballa zaga nái dé né añárálla yá. Eén hoiyóre, ítalla feth fure fán goríyore íte hotá ekkán hoiyé, uggúa Hinduye. BBC tó, RFA tó hoiyé. Tó añár koume háito no fassóil. Tar mani añár koume hoiyóre ekká thaniyóre hoi diyé, Rohingya koumore, añí zettót hé zati. Añár koume háito no fassóil. Hindu inore baijja duñrai diya no foittó Rohingya koumottí. Lorai diya no foittó, zikká ikká zaiyóre. Eçé kiyólla moror buli hoiyóre. Eé? Lorai diya no foittó né. Soil besedde yó, zedún gurer, uggúa video duñredde tuáñra deikkó. Zedikkín gurer, bekkín. Bekkín Hindu. Eé? Bekkín Hindu. Tóile uite hoçé, zete niki uggúa maincé hotá ekkán hoil, añárar Hindu ókkolóre, ítara de asé táito no der, ziraito no der, hána no der, Hindu ókkolóre maredde, Hindu ókkolóre loradde, Hindu ókkolóre decót tái no faredde, iín hoiyé de. Toi íte hoçé, yá soó se video gana. Íba Hindu. Ó soba Hindu. Dekón na? Ín Hindu yá. Beça aino, beçi aino. Uggúa duwá tekka matá diya musolman asé, duwá sang sang wa. Ó soba. Dekón na? Eé? Hañrifarar mosóitor mazé 6000 tiar dóre manúic beinnalót aiccé dé no fadde. Ene soó sai, iín Hindur maiyafuain. Ín soil loi zargói de, iíne soil faiyé, ó loiyé wa soil zezot wa. Kisot loiyé wa. Soil loiyé. Hindu. Ene. Eçé Rohingyar beçi hoó, uggúa duwá Rohingya asé duwá. Morotfuain maiyafuain beggún Hindu yá. Cári Rohingyattú no findí. Eé? Toi, soó sai sóna kaddiyóre aiccé uwá beçi uggúa. Toi ekkána nozor kéyal gorá dá deri, añí uggúa beça manúic no né. Ki mui ki ebbere ruza dóri felaiyum né. Toi hoitó saidde, Rohingya, Hindu yá íte ze héngoriyóre, Busidongor mazé yó ARSA edde RSO ye miliyóre, manúic Hindu ókkolóre mariyóre duñrai diyé, Indiyar mazé bisar diyé goi. Yá abbar hailla fúrua, 29 tarikká, 28 tarikká, fitino bisar diyóre, duniyaire fúnai, añára ki duniyait no táitam né? Hotá en hoiyóre. Kiyá? Í Mogor dalal ókkol Hindu in. Hindu ine hár bar musolmanore ki goré dé? Sára de dé musolmane. Kiyá? Hindu hoó de hín sul bal haçibólla lage. Bal hoó de yó sulore, sul hoó de yó sulore. Te sul bal haçibólla Rohingya oinno oinno decór mazé, oinno oinno decót musolman nafit táile yó, e decór mazé musolman nafit hom nái. Te Hindu mindu in raké, táke. Ítarare koume sára de. Gura zati, norom zati. Ham tam zendilla héçe uore zaiyóre, ítara hár bar Mogor fúti fúzito zaibo, tará to kessú nai, fúzito zaibo, de dadi Hindur Mog zeçé fúze héçe fúzito zaibo, Moge zein gore in goitto zaibo, táibo de musolmanor fara hañsat. Hár bar ítara musolmanor uore goijjai fore. Iyaiyo so, iyaiyo ódode Hindu. Soil kis buri buri loi zargói de, héçe beci issá Hindu, musolmane háito no far. Beci baiccót forok goijjé né, no goródde noni. Hindu ye itatte buzá no foitto. Forok goille Rohingya koume hóton táibo. Mor sura háibolla óibo né? Mor sura háibolla óibo né?